Hayvan. Hazır kaçıp gideriz. Көз хәлменән һеҙҙең яҡтарға килеп еттем. Allah. Күрүем сабында көндәр аяҙ тора. Аяз. Өфләйенде нисәмә көн өҙлөкһөҙ ямғыр ҡоя. Ona председатель үзе килә. Ярар, устым. Әйберләреңде алаңмы, ҡустым? Һаумыһығыҙ. Таныш булайыҡ. Дәүләтов хәбәрсе. Рәхимитегеҙ, иптәш Дәүләтов. Көндәр бер-ике көн генә рәтләнеп тора. Күз теймәһен тип ҡурҡып торам. Әгәр дә шулай аяҙ торһа, бер аҙна ла уңышты йыйып аласаҡбыҙ. Йә, һеҙҙең ниндәй йомош? Мине колхозығыҙҙың шоферы Ильясов ҡыҙыҡһындыра. Уның тураһында яҙырға теләгәйнем. Рахмандымы? Ильясовтымы? Маҡтап газетаға яҙырғамы? Тағы шул ғына етмәгән. Булмай. Ни өсөн булмай? Ул бит колхозда ғына түгел, районығыҙҙа иң алдыңғы шофер. Республика газетларындағы сводкаларда ла уның исеме? Барыбер булмай. Сводка менән Өфөгә уның бында ниндәй эштәр ҡылып йөрөгәнен ебәреп булмай бит. Нимә эшләне һуң? Яңыраҡ ҡына бик зур енәйәт яһап ташланы. Бөтә ауыл алдында көлкөгә ҡалды. Газетаға маҡтап яҙғансы, эштән ҡыуырға кәрәк ине уны. Әммә элеккерәк хеҙмәт ҡаһарманлыҡтарын, оло гонаһы өсөн ысын йөрәктән үкенеүен иҫәпкә алып, бер генә юлға ҡалдырҙыҡ инде. Рәхмәт әйтһен. Ниндәй енәйәт эшләне һуң ул? Һеҙ уны миңә әйтә алаһығыҙмы, юҡмы? Сит кешегә һөйләүе лә оят. Башҡа ваҡыт булһа, тағы бер хәл ине. Ураҡ өҫтөнөң иң ҡыҙыу сағында бит. Ахмаҡ ул. Ҡырҡҡа етеп барғанда, алма кеүек ҡатыны, 3 малайы бар көйөнә. Ә ул машинаһын өйрәнсек малайға тапшырып, үҙе ҡалаға һәркәһе эргәһенә китеп олаҡҡан. Вәт бәтірсіләй. Һин, Рәхимйән ағай, бында аяҡ аҫтында буталанып йөрөмәләп. Бар өйөңә ҡайтып, эшеңде эшлә. Теге танау астыла кибеп бөтмәгән йүнһеҙе, өр-яңы машинаны юл кибетенә ауҙарған. Йоҡомһорап киткән имеш. Йә, быға һеҙ нисек ҡарайһығыҙ? Әйҙәгеҙ, маҡтағыҙ, маҡтағыҙ. Алдыңғы район ғорурлығы. Беҙҙә Рахмандан башҡа ла яҡшы шоферҙар бөтмәгән. Автопоезд менән иген ташыусылармы? Күрһәткестәре лә һәйбәтме? Юҡ шул, автопоезд йөрөтөүселәр. Ниндәй яҡшы көндәр тора. Ул игелекһеҙ көн һайын 5 рейс яһай ине. Рейс һайын 9-10 тонна тейә ине. Ә хәҙер бына 2 тәүлек инде машинаһын ремонтлай. Кәм тигәндә бер 5-6 көн ултырасаҡ әле. Шарахман төп башына ултыртмаһамы. Мин иген тапшырыуҙы районда беренсе булып тамамлай инем. Бәлкем, республикала ла. Ну, Шарахманда. Минең күңелем ғүмер буйы ул кешегә ирәсәк түгел. Шулай да
Миңа оныңдан көрішерге керек. Ярай олайха. Барығыз, көрігіз, сөйләшігіз. Қызық. Неме сөйлеген болар екен ол сізге? Мен сіздің барып тұрмайым енді. Ғафу еткенті пұйлауы бар. Әухади! Кел әлі бұнда! Бұна бұл ағайыңды Рахманға алып бар. Қойғы Рахман. Қайғы болғын, деген нинде әрім, мадам. Мадам бұтырфілей ме? Тап өзі! Барғыз. Көрішігіз, хелашығыз. Тик. Ойна Рахман ағай. Ярай, рахмет. Мен кетсеңдер бұлар. Қаумағыз, таныш болайық. Газет хабарсына дәулет бұлам. Қаумағыз, рахметігіз. Түзәтіп біттігіз. Бұны яғыңға бітірдім.
Председателіне тағыла 5-6 күн маташыр әлі деп зарлана. Үйлер. Рахман тігілейді, Рахман бұлай, көпмі шау-шау. Рахмандың машинаға әдірді. Тектерге егіндер еу. Бәйім, таң атқансы бір әй рейслік үлгіртелер ме, yok mu? Ямғырда болыр түзле. Кет қадыр егізге қайта қыдыр бейт. Yok. Қадырға менің ятақ ұшында. Мастерскойда? Несі кенді? Қатын менен аралар бұзылып тұрады. Башқасы қаны. Қайыр хет сақтарақ керегі. Әлі нидер, үлап кете өгіз бар. Ғейлелі түрлі қалдар бұла екен. Топ ердағыса. Бір болғанмай, ғуда тынмай. Болғанмай, болмай. Мен де шыда ойлайым. Хет сабыр етігі, мен напарникті қойтара берейім әлі. Ярай. Hep yoldan kelgen kişi. Asıkkan hıgıdırmıgayın. Haydi gidelim, derenge bir şire başayık. Әйда кет. Бір тәулік дегенде, шаулы зор қаланан 100 километр алыстықта далалағы ауыл сетінде отырам. Тек Рахманға қарата туған қызы қанау мені бұнда қаларға мәжбүр етті. Ғейлеләнейден сыққан екен бұл тауыш. Председатель нендейдір үйерке тұрағында айткені. Хискін әлі ондай еңіл құлқылы кішіге ұқшамаған, қарашылай жұмшақ, еділі асық. Неме болды екен? Buna işte tevekkellenlikte Kadir ekmek pomidor yumurta hem kıyar şep kislelik bulasak Didem berengele pişir. İkinci tövlük ışında gün görem. Hüd kuşur kişele yok. Qatında aytam. Meni aslıqqa, turlaqqa intiktirib tez süptirmoqchi bo'ldi. Yo'q, bisakay, Rahmanimday zotdan tugil. Ham bo'lmoqda. Kishiga
Яхшылык менән мәгъләмә итергә кирәк. Явызлык менән бер нәмәне лә хәл итеп булмай ул. Хәер, уны ла гаепләп булмай инде. Был кеше миңа хәзер ни өсендер кызганас булып китте. Уның уттай кызу эш вакытында ару талу белмәй эшләп тә, ошондай шартларда яшәргә мәҗбүр булуында беренче сиратта катына гаепле кебек тоелды. Әллә һезнең катныгызды мадам Баттерфляй дип атап бирделәрме? Һеҙгә уныһын да еткереп өлгөрҙөләрме ни? Ишетергә тура килде. Булыр. Уҫал халыҡ китте беҙҙең заманда. Ләкин бында бисәнең ҡатнашы юҡ. Юҡ тип әйтерлек. Мадам Баттерфляймы? Бер ниндәй ҙә мадам Баттерфляй түгел. Ә йәш саҡтан бер ҡасан да юйылмаҫлык булып күңелемә ингән бер ҡыҙ ул. Ҡырҡҡа етеп барам, әммә һүҙен онота алмайым. Булды. Әйдәгеҙ әле. Ашап алайым. Рәхим итегеҙ. Һеҙ Йырсы Мөнирә Кайманованы беләһегеҙме? Уны белмәгән кеше юҡтыр Башҡортостанда. Бәләнең башы бына шунан башланды ла инде. Әллә һеҙ уның менән таныштар инегеҙме? Таныштар ғына тейһегеҙме? Ғәфү итегеҙ. Бәлки был серҙер? Бөтә тирә-яҡ, бөтә ауыл белгәс. Өҫтәүенә минең бисәкәй теленә эләккәс, ниндәй сер булһын инде ул. Ул бит беҙҙең ауыл ҡыҙы. Беҙ күршеләр генә инек. Бала саҡтан уҡ игеҙәктәр кеүек гел бергә булдыҡ. Бергә үҫтек, һыу буйында бергә ҡаҙҙар көттөк, бергә уйнаныҡ, бергә мәктәпкә йөрөнөк. Тик Мөнирә яҡшы уҡыны, ә мин башҡорт булдыра алманым. 16 тулғаса тракторға ултырҙым, ә Мөнирә 10 класты тамамланы. Үҫкән һайын ул матурая барҙы. Ә беҙҙең балалыҡ дуҫлығыбыҙ мөхәббәткә әүерелде.
Дөрес. Без был турала бер-беребезгә һис касан да әйтмәнек. Әмма икебез дә быны һиҙә инек. Минең йөрәктә торган һайын мөхәббәт уты ныграк дөрләнә. Уҡыуында ул юғарыраҡ үрмәләгән һайын мин унан ныграк көнләшә башланым. Институтка имтихан бирергә китер алдынан бөтөнләй тыныслығымды юғалттым. Ул институтта уҡый ҡалһа, уны мәңгегә юғалтырмын тип ҡурҡтым мин. Исемдән генә уның экзамен бирә алмайынса, кире ҡайтыуын Алланан ялбарып һораным. Ул экзамен биреп ҡайтты. Уның тауышы менән ни? Бөтә ауыл халҡын таң ҡалдыра ине бит. Бына Мөнирә ауылға ҡайтты һәм иң тәүҙә шатлығы менән уртаҡлашыр өсөн миңә килде. Мин уны ҡотлаған булдым. Ә йәйҙең аҙағында ул уҡырға китеп барды. Күңелемдә шул саҡ нәмәләр булғанын Хоҙай үҙе генә белә лә, үҙе генә аңлай ине. Мин Мөнирәнән үс алғым килә башланы. Нисек? Тәүҙә Мөнирәне үсекләр өсөн генә минең әлеге ҡатын Ғазизә менән йөрөй башланым. Улар күптән инде беҙҙең әлеге председатель Ғәйетҡолов менән йөрөйҙәр ине. Көҙгә туй яһарға ла вәғәҙәләшкәндәр икән. Дөрөҫ, ҡыҙ бик тиҙ генә ҡосағына алманы. Сөнки Ғәзизә минең Мөнирәгә булған тойғоларымды белә ине. Ә мин уға ҡаланың аҡ һөйәктәрен йәнем һөймәй, беҙ ҡара халыҡ, эшсән халыҡ, беҙгә үҙебеҙ кеүек үк аҫылдарҙа эшләй торған ябай һөйәркәләр кәрәк тим. Ҡыҙ аҡрынлап ышана башланы бит. Күрәһең, мин Ғәйетҡоловтан шәберәк егет булып сыҡҡанмындыр. Һис юғында Ғәзизәгә шулай күренгәнмендер. Нисек булһа ла булғандыр, тик аҙнауын көн үтеүгә егет ҡыҙынан ҡолаҡ ҡаҡты. Бына әле бөтә ауылға хужа булып алғас, юҡ-юҡта егет саптарыбыҙҙың еҫен сығарып ҡуя Ғәйетҡолов. Хәтеремдә, Мөнирә ялға ҡайтҡайны. Мин унан нисек кенә ҡасып йөрөһәм дә, барыбер осрашырға тура килде.
Рахман. Ниндәй килеһең һин? Ярай. Дөньяла безнең кеүек тилеләр булмаһа, һеҙҙең кеүек аҡыллыларға эштә ҡалмаҫ ине. Миңә күтәрелеп ҡара әле. Нимә? Әллә мине күргәнең юҡмы? Бына? Рахман мин булам инде. Рахман, Рахман. Һинең ни өсөн шулай ҡыланыуыңды белмәй тип уйлайһыңмы? Йәнәһе мин институтта уҡыйым, ә һин ябай колхозсы булып ҡалдың. Шуға асыуым килә. Минән үс алаһың. Һин бит беләһең, йыр, минең тормошом, минең булмышым. Унһыҙ мин йәшәй алмайым. Һин хаталанаһың. Дуамал ҡыланып, икебеҙҙе лә ғүмергә үкенесле һағышҡа һағыштырыу килеп сыҡмағайы. Үҙемдең йөрәкте Мөнирә һыҙлата, ә үҙем ошо хәлдән һуң асыҡтан-асыҡ Ғәзизә менән йөрөй башланым. Ул арала ауылда Рахман Мөнирәне ташлаған икән, тиҙҙән Ғәзизә менән туй яһайҙар икән тигән хәбәр таралды. Мөнирә бахырыңғәрлегенә түҙә алмайынса, ялын ташлап Өфөгә китеп юғалды. Мөнирә тураһында уйлай-уйлай йоҡоһоҙ үткәргән төндәрем аҙ булманы. Әммә ул ауылға ҡайтыуы була, мин уның ҡаршыһына Ғәзизә менән килеп баҫам. Уның ябыға төшкән йөҙөн, моңһоу ҡараштарын күреп, күңел әрней, ә көнсөлөк үҙенекен итә. Бәй, берәү үс ала имеш. Эх, баш етмәгән шул заманда. Шулай йөрөгәндә армияға повестка килде. Флотҡа эләктем. Оҙаҡ хеҙмәт итергә тура килде. Ә Ғәзизә мине көттө. Уны һоратҡандар, хатта Ғайытҡулов та бәхетен һынап ҡараған. Тик Ғәзизә бөтәһенә лә вәғәҙә биргән егетем бар, уны көтәм тип яуап биргән. Армиянан ҡайтҡан тәүге кистә үк Ғәзизә менән осраштыҡ. Осрашыу тәьҫиренән туй итеү, бергә донъя көтөү, балалар булдырыу теләге тыуҙы. Минең үҙемдең туғандарым үҫеп аяҡҡа баҫҡайнылар инде. Әммә тормош үҙ яйы менән китте. Ғәзизә менән туй яһаныҡ, йорт һалып индек. Шулай бер көндө кис эштән ҡайттым, өйҙә ваҡ-төйәк менән булашам. Ғәзизә киске һауынға киткәйне, ул фермала эшләй. Шул мәлдә радионан диктор Мөнирә Кайманованың концертын тапшырабыҙ тип иғлан итте. Торған еремдә ҡатып ҡалдым. Бына ул, таныш илаһи моң.
Мин кірпікті қоқмайынса, оның güzel тауышын тыңланым. Өзі кеткәс, тауышын тек радионан ғана ишеттегідме? Оңғара көрішірге тура келді. Тектіге яқын, ел өтіп кетті. Бір-бір артылы балаларыбыз дүнияға келді. Ғазиземнен біз насар яшаманық. Үйде таза, елі. Қайтуыма ашарға әзір. Балалар қаралған. Бақыт үшін тағы неме етішмей. Шулай етіп мен тамам тынысландым. Қайғылар ұраты бұлды, шатлықтар бек ұсындырманы. Бір вақыт, аят күнді яшын ялтырағандай, ауылдаштарына концерт берерге тип, Мөнирә ауылға қайтып түшті. Менің йөрәк орнынан құпты. Мен өдімді тынысландырға тырыштым. Бәлки ол күптән инде кияугә сыққандыр. Оның көк талантлы, сибәр қызды біздің иразатты ихтибарһыз қалдырмай. Өстәүнә танылған йырсы. Ә біздің арала хәзер
һаумыһығыҙ? Һаумы? Мөнирә һаумы? Туған яҡтарға байтаҡтан бирле ҡайтмағайның? Шулай тура килде. Театрда эш күп. Бына әле түҙмәнеп, бөтә мәшәҡәттәрҙе ташлап, тыуған ауылыма әйләнеп ҡайтырға булдым. Беҙҙә насар йәшәмәйбеҙ. Бына шулай. Беҙ һинең йырҙарыңды радионан бик йыш тыңлайбыҙ. Әле яңыраҡ ҡына концертыңды тапшырғайнылар. Рәхәтләнеп тыңланыҡ. Мин Мөнирәнән күҙемде ала алманым. Үҙгәргән ул. Ябыҡҡан. Тағы ла моторланыбыраҡ киткән. Балҡып торған күҙҙәре инде йылмайып ҡарамайҙар. Элекке мин яратҡан сәс толомдары ла юҡ. Ҡаласа прическа. Күрәһең, йырсыға шулай кәрәктер инде. Әммә ул һаман да элеккесә, яҡын, һөйөклө Мөнирә. Әйтерһең дә беҙҙе айырған 10 йылдан артыҡ ғүмер булмағанда кеүек. Йөрәгем әрнеп китте. Ыңғырашыуҙан саҡ тыйылып ҡалдым. Ни өсөн ҡайтҡан ул? Урап, үткән бәхет тураһында иҫкә төшөрөргәме? Хәҙер уның ни кәрәге бар? Мин фермаға киттем. Һуңлаһам, ашты үҙегеҙ йылытып ашарһығыҙ, йәме? Ярай, Мөнирә, осрашырбыҙ әле. Әлбиттә, концертҡа килерһегеҙ бит. Рахман, беҙгә һинең менән һөйләшергә лә һүҙ ҡалманы шул. Нимә хаҡында һөйләшергә? Былай да бөтәһе лә аңлашыла. Ә минең янда тороп ҡалғаның өсөн Ғәзизәңдән ләкмәҫме һуң? Ғәзизә ундай ҡатындарҙан түгел. Рахман, әйт әле. Һин мине уйлағаның булдымы? Мине һағынманыңмы? Һағынһам әгәр, унан кемгә файҙала, кемгә зыян? Улай тимә, Рахман. Ни өсөн һин тағы ла мине лә үҙеңде лә алдайһың? Әгәр бығаса һинән башҡа кеше тураһында уйлай алмағанмын икән, һин башҡаса йәшәй алыр инеңме? Мин һәр саҡ һине һағындым, юҡһындым. Ниңә һин өндәшмәйһең? Мине онотмағанһыңдыр бит. Онотоу мөмкин түгел. Ә нимә? Белмәйем. Белмәйем. Привет, яшьләргә. Оҙаҡҡа ҡайттыңмы? Иртәгә китәм. Ҡайтҡас, бер аҙ ҡунаҡ булыр инең. Уның кемгә кәрәге бар? Рахман, мөмкин булһа, мин һиңә бер һорау бирер инем. Һора, Мөнирә. Мин беләм, һин уны яратып өйләнмәнең. Ә хәҙер һуң яратаһыңмы? Белмәйем. Һин ҡасан да булһа ысынлап яратҡаның булдымы? Яратҡанмын да, моғайын. Ни өсөн шулай килеп сыҡты һуң?
Быға һинең тиҫкәрелегең генә ғәйеплеме? Шулай булуы яхшырактыр, Мөнирә. Кемгә яхшы? Минең өмөттәремде, тойғыларымды нисек уҫал алданың? Уйлап ҡарасы, Мөнирә. Һин йырсың, һин дә шөһрәт. Ә мин ябай крәтиянмен. Һинең яҙмышың йыр, ә минеке ер. Беҙҙең араларында уртаҡлык бар. Һинеңсә бәхет һөнәргә бәйләнгән инде. Һәр кем үҙенсә аңлай. Миңә лә бит яҡшы кешеләр осраны. Тик мин һине иҫемдән сығарманым. Сөнки минең өсөн донъялағы иң ҡәҙерле кеше ул һин. Бәхетме был, әллә азап? Мөнирә, һин гүзәл тауышың менән халыҡҡа ҡыуаныс килтерәһең. Ҡайғыларын уртаҡлашаһың, шатлыҡтарын ҡанатландыраһың. Ә мөхәббәт ул табылыр. Мин ышанам. Һине лә яратырҙар. Ие, мине яраталар. Бөтәһе лә дөрөҫ. Һәр кемдең үҙ яҙмышы. Үҙем уға шулай тим. Ә үҙем Мөнирәнең башҡа берәү менән булыуын күҙ алдына ла килтерә алмайым. Ҡурҡыуҙан һәм әрнеүҙән башым әйләнә башланы. Ниндәй матур ине ул ошо минуттарҙа. Бына әле лә инде күпме йылдар үткәс, уның менән һуңғы осрашҡандағы һыны күҙ алдымда тора. Минең Ғазизәгә бөтәһен дә еткергәндәр. Уның менән күпме ваҡыт булғанымды ла, хатта Мөнирәнең күҙ йәшен дә күргәндәр. Өйҙә тауыш ҡупты. Ғазизә концертҡа барманы. Баш ауыртыу һылтауы менән иртә ятты. Мин аҙ ғына булһа ла тынысланайым тип һауаға сыҡтым. Шомлы эс бошоу йәнде кимерә ине. Аяҙ, йылы төн, урам буп-буш. Тынлыҡ. Сөнки бөтә ул клубта. Аяҡтарым үҙемдә һиҙмәҫтән шул яҡҡа табан атланы. Мин Мөнирәнең үҙен күрмәнем. Миңә уның шул тиклем тыныс, моңло тауышы ғына ишетелә. Мөнирә тик минең өсөн генә йырлай кеүек.
Артибул ағайным да. Һуңғы тапқыр Ғазизә. Хуңғы тапқыр болмай ней. Ысынлап та, һеҙ башҡаса осрашманығыҙмы? Осрашырға тура килде. Былай булғас, минең тарихты аҙаҡҡа тиклем тыңлағыҙ инде. Әлбиттә, мин төнө буйына керпектә ҡаҡманым. Йәшәүҙең мәғәнәһен юғалттым. Ошоғаса мин эшләгәнмен, ашағанмын, донъя мәшәҡәттәре менән булғанмын. Ә күңелем буш булған. Ошо сағаттан алып, минең уйҙарымда тик Мөнирә ине. Уның тураһындағы хатирәләремде бер кем дә юйып ташларлыҡ түгел ине. Әле күптән түгел радионан беҙҙең район үҙәгенә опера театры гастролгә килә икән тигән хәбәр ишеттем. Артистарҙың исемдәре араһында Мөнирәнеке беренсе. Пучинидің Ча-Ча-Сан операһында Мадам Баттерфляй партияһын башҡарасаҡ икән. Ҡыҙыуыраҡ мәле, көнө-төнө иген ташыйбыҙ. Башҡа харап тыуамал фекер килде бит. Бер һүҙ менән әйткәндә, мин уны барып күрергә булдым. Машинаны ярҙамсыға ҡалдырҙым да, үҙем матайға ултырып, юлға сыҡтым.
келгенде 1 сағаттан райцентрда булырмын. Концерт башланганса Мөнирәне күрермен дә кире әйләнермен дип уйланым. Мин культура һарай эргәһенә килеп җиткәндә артык һуң ине инде. Ошо кыяфәттә залга нисек инәһең инде? Ағас артына яшеренеп, спектакльдің тамамлануын көтә башланым. Ситтен генә булһа, күреп калайым дип уйланым. Бына бер вакыт халык сыга башланы. Иң адактан Мөнирә күренде. Минең йөрәк һис касында булмаганса шашып тибә. Күреп калмаһындар дип куркам. Бындай кыяфәттә нисек уның күзенә күренмәк кирәк. Бөтәһе лә бөттө тинем мин үҙ алдыма. Өйдә мине күңелһеҙ хәбәр көтә ине. Элеватордан кайтып килгәндә ярдәмче егет машинаны ковидка аударган. Мин кайту менән баҫыуға саптым. Ә Ғазизә
Колхоз йомышы менән йөрөнөм тиюмә ышанмайынса, көтәләрдә актарган. Әлеге Мөнирә төшкән афишаны тапкас, идарага киткән. Исә халкың беләһең бит инде. Шунда инде мин кайтканды көтәлә була ине. Тавыш купты. Мине идарага сакырттылар. Исә хыянатсы ир менән яшәмәйем, бар, үҙеңдең мадам Баттерфляйңа кит дип кысҡыра. Ә председатель уға Ғазизә өсөн минең менән иҫәпләшергә сәбәп сыҡты. Машинаны ауҙарҙың, судҡа бирәм тип ҡурҡыта. Ә ул кешеләре ошо ғауғаның сәбәбен аңламайынса, мадам Баттерфляй тигән һүҙҙе генә хәтерҙә ҡалдырҙы. Бына аяҡ аҫтында ятҡан бәлә нисек була икән ул. Көнө буйы машина ремонтлап өйгә ҡайтһам, Ғазизә ҡыуып сығарҙы. Өйгә индермәй. Хыянатсы ир миңә кәрәкмәй ти. Барыһы үтер. Уныһы үтер ҙә ул. Мөхәббәт үтмәҫ. Мөхәббәт. Кем ғайыплы һуң бында? Ғазизә лә, Мөнирә лә түгел. Фақат үҙем генә ғайыплы. Эх, уны онотоп булһа ине лә бит. Булмаҫ шул, булмаҫ. Ә һеҙ онота алырмын дип уйлағайнығыҙмы? Белмәйем. Онота алырлыҡ булғас, мөхәббәт тә булмайҙыр ул. Рахман үҙенең уйҙарына бирелеп тынып ҡалды. Ә мин уның һөйләүенән күҙ алдыма килеп баҫҡан һылыу ҡатын, тормош мәшәҡәттәренән арынған көслө мөхәббәт хаҡында уйлай инем. Ә күктә йондоҙҙар йымылдаша. Араларындағы иң ҙурын, иң яҡтыһын мин ни өсөндөр Мөнирәнең исеме менән атағым килде. Нисек был йондоҙ бөтә ҡалған ҡәрендәштәренән дә оҙағыраҡ һәм яҡтыраҡ балҡыр өсөн ғәмәлгә яратылған булһа, Мөнирә лә был ҙур донъяға уны белергә, һөйөргә өлгөргән кешеләрҙең йөрәктәренән сыҡмаҫ өсөн тыуғандыр ахыры.